Zašto kad se mi volimo? Da, Zato što je prošlo vrijeme, razumiješ? Prošlo. Kad je tribalo, nije se dogodilo i sad se ne more nazad. A ja sam moje platila. I to skup. Meni je opustilo mi Vinko. A Bože, dragi, valjda će i onog drugog đavla pustiti. Ivkice, onda hoćemo li ja? Di ja, krape bogat? Pa ako nećeš ti u Trst, hajmo ća do Rike. Ja s tobom, Akrape, ne bi išla ni do pijace, jel ti jasno? Ajde. A ja bi s tobom išla na kraj svita. Muči, Akrape, ludi, muči. Šta ću napraviti da mi da se...